Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, September pa 26 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, hpuiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 1 leh 2. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 1 leh 2. Oˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ te ve Niˆkawˇdeˍ meh ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ htaˇ Yeˍsuˆ geh laˬ leh k'oˆ ve, Raˍbiˆ-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha lo laˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ te maˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ teˇ hkui chaw teˇ g'aˇ lehˬ, gawˬ lehꞈ ve mvuhˇ haw shaˉ htaꞈ g'awˬ leh yaꞈ k'aw juˇ toˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ g'uˇ suhˍ lo chaw teˇ g'aˇ chi iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ shehˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te ve awˬ kaˍ lo chehˇ taˍ leh, miˬ chaˇ awˬ k'awehꞈ te leh g'awˇ a leh baˬ keu ve, g'awˇ a leh baˬ keu ve te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ kaꞈ awˬ paˇ k'ai leh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ faiˉ shiˍ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ la htaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'aˇ suh te leh lawˬ pehˬ shaˉ lo htiˍ taˆ aˉ ve chi awˬ hk'aw leh k'awꞈ yaꞈ e htaˇ maˇ k'awꞈ yaꞈ e gaˬ leh, shehˇ shiˍ hk'oˆ hk'a biˇ hpoˆ aˉ ve aꞈ, k'awꞈ g'awˆ baˬ keu chehˇ ve law ceˇ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le k'oˆ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ taˆ la leh faiˉ shiˍ htiˍ tawˆ la ve chi ve chaw hk'oˆ lo shehˇ shiˍ hk'oˆ teh aˉ k'o, iˉ kaˆ hk'aw maˇ k'awꞈ paˇ k'ai k'o, yawˇ hui chaw suh tuˬ ve, chi a pa taw leh ngaˬ g'awˆ keu piˇ chehˇ ve yoˬ, iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ g'awˆ keu piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ma ma ve awˬ nawˬ hk'aˬ hk'e te leh g'awˆ keu peuˬ tuˬ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ chi teˇ pawˆ k'awehꞈ k'awꞈ te faiˉ shiˍ teˇ shiˍ htaꞈ g'awˆ ve chaw nyi faiˉ shiˍ mawˬ laˇ teˇ shiˍ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu shiˍ leh k'oˆ ve, awˬ kaꞈ awˬ nu ve teˇ k'o maˇ k'oˆ g'a, chi teˇ shiˍ tiˉ k'o, chi teˇ hkeh tiˉ k'o, yawˇ iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, teˇ shehˍ teˇ shehˍ g'awˆ keu leh yawˇ te g'a ve hk'e te piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma pa tuˬ, chaw teˇ g'aˇ ve co ha pa g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Peˬ ve pa ve k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ tiˉ hpehꞈ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve yoˬ. England mvuhˇmiˬ London venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Westminster bon yehˬ lonˉ awˬ hawˉ lo chaw tuˍ hpfuh teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aw leh pa pa lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tuˬ taˍ ve chaw tuˍ hpfuh teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo bvuhꞈ a ve, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pa k'ai tuˬ te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ te maˇ g'a law. Ngaˬ yaˇ nehˬ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ, oˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pa tuˬ tuˬ k'oˆ ve chaw te maˇ g'a law. Chi pa taw chaw ceuˬ teˇ ceuˬ pa tuˬ awˬ pon te cawˇ law tehꞈ k'awꞈ dawˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ, chaw teˇ ceuˬ pa tuˬ kaꞈ te maˇ g'a law, yehˬ k'a teˇ maˬ pa tuˬ ceh loˍ ve law tehꞈ k'awꞈ shiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ liˇ meuˇ gaˬ leh yehˬ k'a pa tuˬ kaꞈ te maˇ g'a law. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˉ lawˉ peu pa cawˇ law, peˬ ve pa ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ peˬ pa pa sheˍ htaˇ, ngaˬ pa taw ngaˬ ve yehˬ k'a te leh ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ ve hk'aˆ lawˬ tehꞈ ngaˬ ve chaw ceuˬ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ chi oˇ hk'e te pa k'ai tuˬ ve law. Peˬ ve pa ve k'oˆ chi hk'a peu-eˬ hk'oˆ teˇ pawˆ tiˉ shiˆ a leh, hk'a peu-eˬ hk'oˆ vaˇ taˍ lonˉ te leh awˬ haiˬ vaˇ hk'e pa maˇ g'a law. Teˇ maˬ teˇ maˬ g'a te ve law tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ a ve ceˇ. Chi pa taw chaw yaˇ ve nyi ma pa tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma loˍ le. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma pa tuˬ a yeˇ uiˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ nawˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ la ve sheˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ca hpuˇ daꞈ la ve teˇ yanˇ, hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh nyi ma pa k'ai tcuh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shi teˇ g'aw k'ai taˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka nehˉ 1 te leh ngaˬ hui g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 te leh awˬ hk'aw leh 14 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ tuˬ ve chi a shu le, Niˆkawˇdeˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw hpehꞈ ve le. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ ve le, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve, nawˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la tuˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo, Niˆkawˇdeˍ nyi ma awˬ hk'aw lo pa la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ awˬ tehˬ awˬ na pa k'ai taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh htaˇ, Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ geh teˇ geh, Niˆkawˇdeˍ meh ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ a cawˬ hkawꞈ taˍ ve naˍ ma hawˉ 30 cawehˬ hk'e yuˬ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Niˆkawˇdeˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ yawˇ g'uiˬ-ehˍ maˇ htoꞈ maˍ piˇ g'aˇ ve ceh. Awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ, na g'a-e ve k'oˆ ve, yawˇ ceh tiˉ la k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 te leh 40 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve naˍ bawehˬ paˇ lo nyiˇ kaˆ lawˬ dawˬ ve a g'awˬ taˍ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ nyi ma k'awꞈ pai sheˍ leh, venˇ hk'aw lo k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ hto piˇ htaˇ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ maˍ piˇ htaˇ nyi ma pai ve. K'oˆ gaˇ ve, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve dialogue k'oˆ ve le. Yawˇ yaw ve ngaˬ yaw ve, yawˇ na laˇ k'o ngaˬ yaw hk'awꞈ piˇ ve, hk'e te yaw ve a pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve k'o, nyi ma pai ve law. Chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve nyi ma pa kuiˬ awˬ hk'aw lo, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ leh, yawˇ yaw ve a ngaˬ na ve, ngaˬ yaw ve a yawˇ kaˇ tcuh ve hk'aw lo, awˬ leh meuˇ nyi ma pa k'ai tuˬ teˇ maˬ chi, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ leh, daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hpuˇ daꞈ leh nyi ma paˍ ve leh laˇ. Shu geh g'a ga heuˆ paˍ ve laˇ. Nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve hk'e ceh heuˆ-a ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na tuˬ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve g'a hpuˇ k'o nawˬ baˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ nyi ma paˍ k'o, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ nyi ma pa tuˬ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh, nyi ma ba k'ai tcuh piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 26 te leh 40 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ehˉ taˍ yawˇ piˇ a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo Hpiˇliˇpuˆ chaw g'uiˇ k'ai leh awˬ hk'aw leh, yawˇ g'aw chehˇ ve chi Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 53 law ceˇ oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ taˍ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ leh awˬ leh meuˇ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve htaꞈ hk'a gaˬ vaꞈ laˇ ve g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ na g'a tuˬ k'oˆ maˍ piˇ-a htaˇ, ehˉ taˍ yawˇ piˇ a maꞈ lonˉ kaꞈ nyi ma pai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 1 te leh 48 awˬ hk'aw lo kaꞈ, maꞈ poˍ lonˉ Kawˍneˍliˆ aˉ hk'aw lo Peˍtruˆ k'ai leh oˇ kaˬ lo teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ leh hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Kawˍneˍliˆ ceh tiˉ mehˆ le awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma pa leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ nyi ma pa k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ nyi ma pa la tuˬ naꞈ uˉ te piˇ tuˬ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ nyi ma pa laˇ k'o kaꞈ, yehˬ k'a yaˇ kaꞈ pa k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 43 leh 54 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ naˬ ve pa taw, nawˉ kaꞈ naˆ hk'aˆ hk'a lo taˆ-e leh, Yeˍsuˆ geh gu na-e laˇ tuˬ ca lawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi awˬ nawˬ ve yaˇ paˍ k'oꞈ-e loˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ na-e la peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ yawˇ k'oꞈ-e ve yoˬ. Aˉ hk'aw gaˬ leh awˬ yaˇ paˍ na laˇ ve hk'aˬ ve teˇ yanˇ le k'o, aˉ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ yaˇ paˍ na-e peuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ pa teˇ g'aˇ yonˍ-a laˇ k'o, awˬ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ yonˍ k'ai ve law. Yoˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 15 awˬ hk'aw Yoˇshuˆ k'oˆ ve hk'e yoˬ naˉ, ngaˬ awˬ to leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hoˉ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ-a laˇ ve teˇ yanˇ, yehˬ k'a yaˇ kaꞈ teˇ geh hk'a peu-eˬ yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo te hkanˍ yuˬ leh pa k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 11 te 34 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hk'aw lo G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ, miˬ hiˆ ve awˬ lawn htaꞈ te leh htawnˍ yaˇ hpaw k'ai peuˬ hehˉ dawˇ le, yawˇ hk'aw yawˇ miˉ hkaˍ sa te ve htawnˍ awˬ hoˉ htaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ taˇ te, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ kawˆ jaˇ leh, awˬ na nyi htaˇ, Roˉmaꞈ chaw hpehꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ leh, oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ g'aˇ nyi ma pa laˇ k'o, awˬ miˇ awˬ yaˇ kaꞈ nyi ma pa k'ai leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'ai ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ te tuˬ loˍ ve hk'e le, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo awˬ hoˉ to bon laˇ taˇ laˇ laˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ laˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ te leh nyi ma pa g'a laˇ k'o, yawˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ ve yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ pa k'ai ve kaꞈ cawˬ taˉ jaw ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ chehˇ ve pa taw, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ pa taw, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ pa taw, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma pa k'ai ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˍ tuˬ loˍ ve, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ geh naꞈ uˉ te leh bon maˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ hk'aˇ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ leh nyi ma pa tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui na yuˬ leh te tuˬ maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, a shu le, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ yoˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ te leh teˇ moˍ, teˇ moˍ nyiˇ moˍ te leh awˬ moˍ awˬ cuˇ hk'a peu-eˬ, teˇ chaw teˇ g'aˇ le le ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh nyi ma pa tuˬ chi awˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ yaꞈ nyi awˬ tawˍ ma lonˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve, bawˇ shiˍ hteˆ tawˍ awˬ hk'aw lo laˇ, awˬ tawˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve pa taw chaw yaˇ nyi ma pa ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le teˇ shiˉ le le bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve pa taw chaw yaˇ nyi ma pa ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh bon hkawˇ g'a kaˇ leh nyi ma pa ve kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ daꞈ leh bon hkawˇ maˍ ve pa taw nyi ma pa ve kaꞈ cawˬ ve. A yeˉ uiˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˉ uiˍ jaˇ ve chaw, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ nyi ma pa ve teˇ maˬ chaw a yeˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ nyi ma pa ve htaꞈ te leh yehˬ k'a teˇ maˬ nyi ma pa ve, yehˬ k'a teˇ maˬ nyi ma pa ve htaꞈ te leh awˬ hoˉ teˇ g'aˇ nyi ma pa ve te teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ nyi ma pa ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ nyi ma pa ve htaꞈ te leh teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ kaꞈ nyi ma pa leh bon yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aˇ chi kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˉ jaw ve hk'e le, chi beuꞈ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, laˬ tuˬ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo maˍ hpehˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ chaw teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi hto piˇ g'a k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi chehˇ maˇ g'a leh nyi ma awˬ tehˬ awˬ na pa tehˬ pa na ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ nyi ma maˇ pa sheˍ, nyi ma maˇ pa sheˍ k'oˆ chaw nawˬ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ gaˇ ve nawˬ hk'a leh maˇ na leh nawˬ maˍ ve yawˇ hk'a leh maˇ shiˍ ve pa taw maˇ pa ve teˇ hpehꞈ ve a yeˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ nyi ma pa kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ leh ngaˬ hui nyi ma pa sheˍ htaˇ awˬ nu chaw htaꞈ pa ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve g'a ponˬ laˬ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nawˇ la peuˬ. Teˇ g'aˇ maˬ haꞈ shaˉ la ve hk'a shuˍ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peuˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ sha la ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw k'o dawˇ sha gaˇ sha la ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve hawˉ lo a shaꞈ teꞈ ve pa taw teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ behˬ ve lawˇ ve hk'a suh maˇ paˇ k'ai leh venˇbaˆ maˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve leh daꞈ ve awˬ bon biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ dawˇ hkiˉ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pa lonˉ awˬ e lonˉ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ kuˆ nyi hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo ceh tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ leh venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh te ha te chehˇ k'o, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˆ yeˬ chi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htehꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.